Mae yna neu ddwy yn Gymraeg. Rhowch enghraifft i mi o yn mewn brawddeg yn Gymraeg. Gwahanol ystyr. Yn y car. Yn y car. Ia. Be di ystyr yr yn yna? Roeddwn ni yn y car. In. Felly pan mae yn golygu in, os oes yna rhywbeth yn dod yn syth ar ei ôl o, da ni'n defnyddio'r treiglad trwynol. Fel yr enghreifftiau fan'na. Mae Rhys yn byw yn Nolgellau. In Dolgellau. Roedd Bob yng ngrŵp, lwcus Bob, roedd Bob yng ngrŵp Eleri. Byddaf yn astudio yng Ngholeg Llandrillo y flwyddyn nesaf. Felly pan mae yn golygu in, da ni'n defnyddio'r treiglad trwynol. Mae yna yn arall yn Gymraeg hefyd, a dydy ddim mor hawdd diffinio ystyr yr yn yna. Achos mae o'n rhan o'r ferf, a da ni'n sôn am ferfa cwmpasog. Mae'r yn yna, da ni'n medru defnyddio yn neu wedi mewn berfa. Mae John yn bwyta brechdan. Felly mae'r yn yna sydd yn rhyw fath o gliw yn y berfa cwmpasog. Yeah. Wedyn, ar ôl enwa ac ansoddeiriau mewn berfau, da ni'n defnyddio y treiglad meddal. Dyma mae gennych chi enghreifftiau yn fan'na. Roedd Bryn Afon yn goleg braf. Di'r yna ddim yn golygu in, mae o'n rhan o'r ferf. Roedd Bryn Afon yn goleg, mae coleg yn newid i goleg, a mae coleg yn enw. Mae hwn yn weithgaredd cymdeithasol. Gweithgaredd, activity, enw. Mae'n treiglo'n feddal ar ôl yr yn. Ansoddeiriau'r un peth. Nid yw'r teulu'n gefnogol iawn. Yn gefnogol ydi o, ond mae o'n gollnod en ar ôl y llafariad. Mae'r plant yn fywiog. Gwell. Ia. Jyst rhowch o mewn brawddeg efo yn. Yn. Ia. Mae'n well. Beth sy'n ni dde wedyn? Da iawn. Ardderchog, ie. Mae'n well gyda i dreifio i Fangor. Gwych. Da iawn. Mae'n well gen i, fel dudod Julie, yn treiglo ar ôl yr yn. Mae'n well gen i, achos bod o'n ansoddair yma. Ond un peth i chi nodi ydy bod ell ag ar H yn eithriadau, exceptions. Dydy ell ag ar H ddim yn treiglo ar ôl yn mewn enwau ag ansoddeiriau. Felly mae hwn yn llwybr peryglus. Dyma'r dosbarth sy'n llawn. Maen nhw'n rhieni gofalus. Roedd Mr Jones yn siarad yn rhesymol. Ond fel arfer, os nag dyn nhw'n dechrau fo ell ag ar H, mae enwa ag ansoddeiriau yn treiglo ar ôl yn. Mae Coleg y Brifysgol yn cynllunio cwrs gloywi iaith newydd. Mae pawb yn mwynhau y cwrs. Da iawn, ardderchog. Fe'n llwch chi droi hwnna i wyneb i weired. Cofiwch, nid yw berfenwau'n treiglo ar ôl yn. Mae Rhys yn deall y gwaith. Nid mae Rhys yn ddeall y gwaith. Byddwn yn rhannu'r tasgau rhwng pawb, nid byddwn yn rannu. Roedd y plant yn gwylio'r rhaglen deledu. Ydych chi'n trafod hyn yn eich dosbarthiadau? Enwa gan ansoddeiriau yn treiglo ar ôl yn, berfenwau ddim yn treiglo ar ôl yn.